Pini Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam arongsopi Waisong Pathu aklam along All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association atum mate thihek pen AKASGA ingdeng 30 mahang kethek arni mesen pen ketalon pon. Ingdeng 30 All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association mahang kethek arni ketalon pon amei along All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association ameiphu Rostom Phangcho pen kechari pon amei along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, Karbi arecho atum pen kedanglok penang an man kedo atum ingdeng 30 AKASGA mahang kethek arni ketalon amei along chetongdunsi ardi chipidunlo. All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association akemang pon aputhak jasemet Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan isi pinpur alo EM Prabhat Chandra Taro arideng pajirdunsi AKASGA pen kepajirdun apinpur alo aputhak kopipi asonsi kehangdun ma pherangke pen kachepathengno pon ahut AKASGA pen kethan pon alamthe le arju pon sinang. Tum honorarium abang nangpabat te. Lalo, nombor hini abang ke aron ateng pen, a-act ateng kedotang ateng pen, Karbi Anglong Sorkari Gaonbura atum aphanta jongsi Karbi Anglong Village Council thik pon pulote, Karbi Anglong Sorkari Gaonbura atum ta Village Council along avarsai mate adim aklong thik pinai. Sonsi kethom alam abang ke, ladak circle three do, Dongka, Diphu, Silonijan, lapen ke Phuloni, nelitum chingvai chingsai ahem aphan Red House mate Sorkari Gaonbura atum kesang adim aklong ahem. Laso aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nangthik piponte, ba nangkim piponte, la dolo kechiningri. Lapen pini bangso ameipi kedo pon along EM Prabhat Chandra Taro pen mei along lamthe kejai pon ateng pulote, madu asarkari gaonbura sitame rat chari asong along cherapdundedet nangji. Lapen hakhi kechodun sitame chelangdun pame nangji pusi mei along sarkari gaonbura atum aphan than pon. Tangte mei along EM Prabhat Chandra Taro pen mei along kethan pon alamthe arju pon sinang. Ahok lo, nanglitum a-channel a-through pen sitame kadokave dak nangchetongdun an, binong ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council under along kedo-an sorkari gaonbura, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke hini a-district East and West dokoklo, lapen 10,434 square kilometer above ilitum alongle abang. Lasi ladak kedo-an arong tin, akhei tin, ahavar tin along sitame isi isi area pen sorkari gaonbura lahai abang appoint piponlo. Lasi sorkar kopima la council along cheparai alam an a-rules an abang ke alangtum kroi nangpo, ilitum Sixth Schedule constitution along kedo ateng pen ba nelitum council along isi meeting kopine kepapass pen, kopine a-rules hadak pen nelitum decision entanglo pulote alangtum abang dak si laso rule play nangpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.